Maka oleh kamoe ulama, kamoe peusan dan kamoe harab keupada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak nyang heundak meumisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh deungon ulama, nyan meuneuteupeu racôn bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan kepada makna teumpat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeduli kepada droeneuh? Sangat kamoe peduli kepada droeneuh. Tapi meuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh nyang ingin untuk memisahkan droeneuh deungon kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyan meuneuteupeu nyan peunyakét racôn bagi droeneuh. Apabila teuma masyarakat nyoe kamoe pisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri.